Nrc Chatnahandringei Da Census Amasung Delimitation Pangthokpa Yaroi (UNC). Campaign for Just and Fair Delimitation na miyangga khusan maduna Manipur Da National Register of Citizen Chatnahandringei gi mamangda laingakasigi Census Operation 2027 Pangthokpa Yaroi haibigi akanba khongjang changshilakpaga loinana yumthong khudingda changduna mikok thibagi thabak asi haugadaba matam nakshilaklaba fawda Manipur laingaki maikaidagi demand asibu thabak to onthoknar naba hotnarakti haiduna ngarang ahing nongyai pung nifunipan gi general strike chatharakli ngai cherekta Senapati district headquarter da laiba United Naga Council nasu akan bawafum sing fungdurakli UNC na ngasi thokpa cherol amada Manipur da Nrc Chatnahandringei gi mamangda Census Amasung Delimitation Pangthokpa Yaroi hairakli cherol asina hai Manipur da Nrc Chatnahandringei gi mamangda Census Amasung Delimitation chathaba Yaroi haiba UNC gi Philip Hongri hairaduna demand asi taksiladuna May 2024 da Governor ki Kuthangda Prime Minister da Joint Memorandum amasu pishinkri Manipur ga yumlo nariba Myanmar, Bangladesh, Nepal amasung atopa mafam singdagi illegal immigrants sing Manipur da letana changsilakpa amasung thawong asibu yengshindaba asi UNC na hakchina lawi Haukiba chahi kayada mayog narakliba influx asida Manipur gi demography da sokhale amasung ethnic conflict thokale hairaduna thawong asi Manipur gi yalhomi singi identity lam natural resourcing amasung socio political rights sing da hak thingnana pirakpa chaifuni hairi kumja lising amaga chamapan yankhai dagi lising amaga chamapan humfumapan fawagi record amasung kumja lising ani taramathoi da pangthokkiba census ki record ki matung ina sakhangdaba khulsing akaknaba district khalada hengalakle hairi maram sing asina UNC na taliba demand sing de kumja lising amaga chamapan yankhai ki mathoi da base year oiraga Manipur da khudakta Nrc Chatnahanduna illegal immigrants sing bu thidoglaga masak khangdokadabani amasung Masagi maramda halan kigadabani hairi Pangthokani hariba census ki thabak thoram sing achumba mawngda chathaba ngamnabagi damak Manipur gi yalomi singi database verify togadabani amasung Nrc Chatnahallaba matamda khakta census pangthokadabani Nrc Chatnahandriba fawba Manipur da census khakta natana state asigi assembly constitution singda delimitation chathaba yaroi haibaga loinana verification tawdana khul kaya ama sakhangnaba honarakliba Thabagasi khudakta lepkadabani Haujik laiba khulsing asigisu cut off year base year fixed tawbaga loinana lona yadaba amasung semjin sajimba khulsing sakhang loidabani hainasu fongdorakli